sel hetkel siis betsafe.ee on see koht, kus te võite ennustada järgnevate matšide võitjaid ja seis on viimase matši osas selles suhtes natukene keeruline, et koefitsient mõlema võitaja puhul on üks ja sama, ehk 1,85. Seega me peame jälgima ja ootama ja vaatama, mis saab. Ja koefitsientid siis leitavad tõepoolest leheküljelt betsafe.ee. Minge vaadake järele ja esimene match, mis meil siin kohe tulemas on, on Pia Haverinen versus Andra Ahu. Pia Haverinen siis 29-aastane. Ja 1,68 m pikk. Kaalub 56 ja tuleb siit samast Soomest üle lahe. Tegelikult on tal juba selja taga vähemasti amatör fighte 39 tükki, neist 20 on lõppenud võiduga. Muuhulgas tiitlina on ta ka Soome meister K1 ja Vanda kampailukeskus on see klubi, kus ta praktiseerib ning ise ta on öelnud, et kõige parem treener, kes on võimalik üldse, on tal ja selleks on Pasi Randala. Ja tema vastane, keda me kõik siin ringis näha ootame, Andra Aho. Andral loomulikult on võitlus kogemust natukene vähem. Aga tiitleid selle ees päris kõvasti. 22-aastasena on ta jõudnud tegelikult juba tõestada ennast Euroopa meistrina Thai Boxis 2014. aastal. Vak 1F Euroopa meister 2014, Eesti meister kickboxis 2015, IFMA World Cup hõbemedal 2015, Baltic Muay Thai Open Champion 2017, ehk siis Kevin Renno Võitlusspordi Akadeemia kasvandik on ilmselge talent ja... Ja ma isegi tegelikult kui meenutada näiteks eelmisel aastal toimunud võitlust, kus Andra vastaseks oli vist ka soomlane, kui ma õigesti mäletan, siis... Oli soomlanna, jah. Oli soomlanna, ja seda oli isegi natukene kurb vaadata, tegelikult sellest soomlast hakkas kahju. Ja ma loodan, et Andra pakub meile täna samaväärse kui mitte parema show. Aga kohe me saame näha. No nii, Andra igatahes on siin viimasel ajal võibolla rõhku pannud natukene rohkem ka boksimisele ja tema treener on, tema kindel treener on Kevin Renno, boksimise osas on aidanud ka Kardo Peetri ja Kevin Renno tegelikult on siin täna mitu korda veel tulla nurka oma võitlejaid toetama. Ja muide, tegelikult tasuks mainida ka seda, et Andra käis selle aasta esimeses pooles kevadel võitlemas ka Ameerikas Las Vegases sellisel küllaltki kuulsal võitlusseerial nagu Lion Fight, mida ma ka ise olen päris palju üritanud jälgida nii vähe või palju, kui seda siit Eestist üldse võimalik on ja seal saavutas ta samuti võidu, mis ma arvan on tegelikult tema jaoks ikkagi vägagi hea tulemus, sellepärast, et need võitlejad, kes seal Lion Fightil on, ei ole mitte papist poisid, kui nii võib öelda, et... Okei, okay, aga alustame aga siis jah, selle matšiga. Matš algab kohe mõne hetke pärast. Betsafe koefitsientid siis vastavalt Pia Haverinen 2.10. Ja 1.96, näen mina. Erinevad või? Oo, meil on erinevad. No selge. Värskendame. No, okei, okay, vaadake teie, betsafe.ee. Ja Andra Ahol on madalam koefitsient, mis tähendab seda, et... Andra Aho on eeldatav võitja, aga ja Andra on tõesti hästi alustanud. Ja kohe alguses löögid tabavad. Ja tuleb tunnistada, et Pia Haverinen siiamaani on suutnud vastata, kuid vaikselt no nii. On Andra domineerimas ja siin julgemalt peale läinud. Ja muuses seega treenerite poolt juba öeldud, et seekord on püütud Andrasse, kes on pigem selline väga rahuliku natuuriga võitleja, süstida seda kohe algusest peale ründele minekut ja agressiivsust ja tundub, et see on toiminud, sest praegu vähemasti on Andra alustanud enda kohta vägagi seda aktiivselt.
Ja muide, ma vaatasin ka ise netist enne tänast võitlusõhtut natukene neid piiamatse ja vähemasti need, mida mul näha õnnestus, tundus, et kuidagi natukene sikkane, no sikkane põhjamaiselt rahulik ja aga tundub nüüd siin ringis, et siiski soomlane väga, väga aeglane ei ole ja liigub, aga ma siiski usun, et Andra liigutab ennast kiiremini täna. No eks me loodame seda kõik, aga tegelikult praegu, kui siin selle matši algust vaadata, siis kindlasti on võitlejad väärt teine teist. Ja seda võib ka öelda, et kuluaarides kõlasid kõlakad, et Pia Haverinen on kõvasti fännen kaasa võtnud Soomest. Et neid peaks siin saalis olema, nii et kui läheb tõsisemaks kaasa elamiseks, siis oleks toetust täiesti piisavalt. Et siin tunda ennast nagu koduseinte vahel, oi kui ilusad jalalöögid. 3-2 minutilist raundi, nii et praegu on alles algus, et me võibolla hiljem näeme seda fännide kisa ja lippude lehvitamist rohkem. Esimene raund siis lõppenud, tuleb tunnistada, et üsnagi võrdne on see raund olnud. Pia Haverinen versus Andra Aho. Ja kui Andra Aho võibolla veidikene domineeris, siis millekski kindlaks ega lõplikuks ei olnud võimalik seda praegu küll lugeda. No praegu sel hetkel jah, ei saa anda kummagile mingit kaalukat poolt, et kaks raundi on veel ees ja ilmselt küll siis need juba otsustavad ja näitavad, mis saama hakkab. Igal juhul praegu me siis näeme Kevin Andra peamine treener on siis selgitamas talle, mida tuleks järgmises raundis teistmoodi ja paremini teha. Ja kohe ongi see hetk käes, et see kahe raundi vaheline aeg on tõesti vägagi lühikene. Ja see mõned sekundidega seal väga palju ei jõua ja oleme lausad, et raundide vahel saab võibolla juhtida tähelepanu sellele, et mida tasub teha ja kuidas läheneda asjale. No jah, sest treener saab kõrvalt seda jälgida ja tavaliselt nagu, noh, kui te võitlusporti jälgite, siis te ka kindlasti kuulete seda kisa, mis siit ringi kõrvalt tuleb, siis peamiselt need hääled, mida te kuulete, on ikkagi siis ühe või teise võitleja nii-öelda nurgatiimi hääled ja treenerite hõiked ja karjed ja samamoodi ka täna siin. Fakt on see, et siin selles matsis on tegemist mõlema võitleja puhul sellised Muay Thai taustaga võitlejatega ja me oleme näinud üllatavalt palju põlvelööke, mis võibolla siin King of Kingsil nii traditsiooniline ei ole, pigem on need põlvelöögid üksikud. Ja pigem, noh, tegelikult sellepärast, et King of Kings on, noh, kuidas siis öelda nüüd, rohkem nagu kickboksi ühe reeglitega, aga praegu jah, võib öelda tõesti, et siin selles tänase õhtu ainsas naiste võitluses me oleme põlvi näinud rohkem kui, ma ei tea, varasemates täna ära olnud matsides kokku, nii et nagu selline tõeline true Muay Thai on praegu sel hetkel ringis ja seda on hea tõdeda. Ja vastatakse üksteisele lõu kikkidega, nagu see kombeks on, sest kui sa saad ühe löögi, siis sa pead sellele vastama, muidu saab teine punkti. Ja siin praegu on Andra Aho on sidunud Pia Haverinen, kellel paistab ette, et väikene selline momentum tekis, et paar lööki on jõudnud sihtmärgini. Aga jah, tuleb tunnistada, et võitlejad väärivad teine teist. Täiesti selgelt väärivad teine teist. Jah. Ja muidugi... Ja siin on tunda ka, Andra Aho tehnikas on näha seda, et on sellist klassikalist taigulkonda võibolla. No jah, eks kui selle spordialaga tegeled, siis pead käima ju tais ka treenimas, mida tegelikult kõik taiboksijad ka ikkagi vastavad võimalustel aegajalt teevad, nii et see on paratamatu. Ja muidugi oleneb tegelikult sportlaste taustast, et kes millega varem on tegelenud tihti peale paljud võitlusportlased. No siin näete kordustes ja tegelikult see oli see löök, kus Andral oli väga ilus tabav otse parem sirge. Ja tegelikult
näed, sarnase sai ta ka tegelikult Pia Haverinil tagasi, nii et minul praegu ei ole sugugi tahtmist kohtunik olla, kes peab otsustama selle, et no, kum meist sa ei ole. Õnneks ei ole, jah. Eks siis nad on tegelikult suutnud üsna vääriliselt üksteisele vastata. No igal juhul, ja kui tekib segadus, on alati võimalus ka lisaraundi jaoks tegelikult, nii et aga ma ei tea, ma siiski loodan sellele, et siin kolmandas viimases raundis saab nüüd see seis otsustatud. Nii. Viimased hetked tundus, et Kevin Renno oli siis nagu nii öelda seda distantsi hoidmist soovitamas Andrele. Ja päris vihaselt annavad, ütleme, et tõsine kaklus käib. No nii. Sellist naiste kaklust pole tükk aega näinud. See ei ole, see on võitlus. Isegi kuskil peol mitte. kohatu. Mis teha? Ei, see on siin ikka korralikult ja mõlemad tegelikult lähevad üsna kergesti klintsile välja, mis on siis see nii nimetatud püstimaadlus. Ja Pia Haverin on siin tabas taas parem sirge kui väga hästi, millele kohe Andra ka vastamas oli. Nii, Andra, vaatsin, et on Pia peaaegu nurka suunud siiski nende kohad vahetusid. Muidugi Andra liikumises ja selles, kuidas ta lööke vastu võtab, kui nüüd võrrelda tema eelmisi matse, siis on näha minu arust küll sellist kõva nagu arengut, et ta on oluliselt professionaalsemaks muutunud, et ta kuidagi tajub neid lööke teisiti ja ühesõnaga ta on muutunud paremaks. No nii, fakt on see, et lööke jagatakse ja põlved käivad. Huvitav, kui kaua sellega vastu peab, sest tegelikult see terav põlv, mis tuleb kehasse, võtab üsna kergesti ingetuks. Ja võibolla on seda mõlema võitleja puhul näha, sest võrreldes algusega on aeglasemaks jäädud. No, eks nad väsivad ka ja see on ju selge, et kolmandas raundis ei ole enam seda minekut, mis teises või esimeses. Arusaadav, jää väga hästi alustas jälle Andra. Ja ega siin nüüd hakkab järjest rohkem siin mängima rolli see, et kumb kannatab oma väsimust paremini. Ai! Otsustavad hetked. No nii, väiksed hoiatused Andrale. Et peale kohtuniku sekkumist veel. Ja kell! Kell, kõik läbi. Nii. No nii, nüüd jääb ainult oodata kohtuniku otsust. Kaarel, mis sa arvad? Mis mina arvan? Mis sina arvad? Mina arvan, et tegelikult oli väga võrdne, aga võib-olla ma annaksin väikse eelise siiski Andrale. Võimalik, et ma näen seda taaskord kohaliku mehe silme läbi, aga kas sellepärast, et oled ka ise sama spordisaali koos temaga jaganud? Ja, ma olen isegi, see hinnang erapooletu? Olen isegi pidanud mõned löögid nossu võtma temalt, aga tegelikult jah, tõepoolest peab ütlema, et võib-olla Andra oli lihtsalt enesekindlam siin. Tead, kui ma aus olen, vahe. Kui aus olla, siis ma tahaks praegu lisaraundi näha tegelikult. No, saame näha, mis on kohtunik otsus. No, ma usun, et ka televaatajatel ei oleks midagi ühe lisaraundi vastu, kui kaks tüdrukut kaklevad. Loodame. Aga mine sa tea. Mõne hetke pärast saame siis teada, milliseks olukord kujuneb, kas me saame lisaraundi või ei saa. Aga tundub, et ega see otsus lihtne ei ole, sest muul juhul ei ole kohtunikel nii kaua aega läinud. Teadustaja on astunud küll ringi ja endiselt peab aru peakohtunikuga. Aga tundub, et siit vist kohe ikkagi otsus tuleb. Ja nüüd head inimesed pöidud pihku. Andra Ahoni Aole siis. Esimene kohtunik annab Pia. Teine kohtunik annab Andrale. Ja kolmas. Jaa! Saame lisaraundi. Mul oli õigus. Täpselt nii, nagu ma arvasin. Lisaraund tuleb. Kohe saame näha. Ma usun, et see on huvitav. See on esimene lisaraund tänasel õhtul King of Kingsil. Siin Tallinnas Tondiraba jäähallis. Ja see on isegi meie inglise kolleeg siin laua ääres paar kohta eemal on väga nõus sellega, viibutab meile pöidlaid, et tuleb lisaraund. Ma usun, et see on tõesti hea.
King of Kings siis tegelikult sündmus, mis Eestit väisab kolmandat korda ja tegelikult tegemist kickboksi maailmas ühega kõige olulisematest sarjadest ja ta on järjest oma populaarsust kasvatanud. Kindlasti on selles oma osaga Eurospordil, kes on seda ülekannud ja Eesti vaatajatelgi on võimalus King of Kingsi erinevatele võitlustele meie erinevate kanalite kaudu kaasa elada ja loomulikult meelde jäävaid matche siin on. Ja nüüd ekstra round on alustanud. Vägagi tihane andmine. Väga jõuliselt sisse. Väga hea. Viga. Ma ei saanudki nüüd aru, see oli viga Andra poolt või? Ma ka ei saanud aru, see pigem... Olemad toiatati. No igal juhul see on nüüd, peab olema otsustav round. Siin tuleb Andra väga maksimaalne. Ilust, Andralt taas ilusaid... Siis, ai, nüüd oli Pia Haverinenil ka samamoodi väga ilus parem sirge, aga Andra on kindlasti siin, ma ütleksin, on kindlasti praegu väikse eelise saavutanud ja domineerib siin hetkel. Andra Aho! Ma usun, et rahvas kõik, kes siin taga karjub, ma küll väga täpselt ei kuule, sest mul on kõrvaklapid peas, aga ma siiski eristan seal oi, Andra nime. Andra teeb oma tööd praegu tegelikult väga hästi. Minut! Nagu alguses peal on selgi olnud, on võitlejad oma vahel võrdsed. Natukene liiga võrdsed isegi sooviks näha natukene eristumist juba. Jah, aga ei, väga ilusti ka Pia Haverinen vastab tegelikult Andra rünnakutele. No nii 50 sekundit veel, nüüd peab selle aja jooksul toimuma midagi, mis annaks sellele matchile otsustava pöörde või vähemasti, aga et me saaks kindlat öelda. Ja nüüd on küsimus, et kumb targemini oma alles jäänud ressursse kasutab. Ehk siis seda näete siis, kui võitled väga kergesti oma vahel 30 sekundit. Ja Andra kasutab väga hästi ära seda, mis praegu on. No nii. Ehk siis rohkem arengut. Andra läheb peale aggressiivsemalt ja nüüd ma küll julgeks öelda, et Andra on siin lisaraundis olnud aktiivsem tegelikult kui Pia Haverinen. Ja viimased 10 sekundit läksid lahti nüüd. Ja endiselt näeme põlve lööke. Nad on väsinud, kuid üritavad viimast võtta. Ja hea tabamus Andralt. Ma ütleks, et Andra on tegelikult selle lisaraundi enda kasuks pööranud. Kohe saame teada mõned hetked kannatust ja siis tuleb otsus. Kõige parem oli muidugi Andra Aho esialgne kommentaar sellele samale matchile, kui ta käest küsite, et mis sa vastasest arvad, siis jutt oli selle kohta, et vastane on... Ilust, kena tüdruk. Väga kena tüdruk ja tore on ilusate inimestega... Tore on ilusate inimestega kakelda või võidelda. Jah, et ringis kokku saada. Jah, see oli väga hea vastus tegelikult, sest kellele meile siis ei meeldiks ilusad inimesed. Eriti kui peab nendega kaklema hakkama. Ma ei oska sulle seda öelda. Omalt kohalt jään võibolla sulle selle koha pealt vastuse võlgu, aga ilusate inimestega kohtumine on alati tore. Jaa, üks ta puha, millises situatsioonis on ju kas või ringis boksikindad käes. Ma pole selles nii kindel. Ma pole selles nii kindel, Priit. Võta asju positiivselt. No nii, ja tundub, et otsus on saabunud. Teist lisaraundi nad anda ei saa. Noh, tegelikult reeglite põhjal saaks. Üks häälne otsus. Ja me nägime mingit teist matchi. Pia Haverinen on võitnud ja selle teadmisega läheme me nüüd reklaamipausile. Numbritest võimsam on vaid üks vägi.